Not everybody wants to be located in a city environment. Living up here in North Wales, you have a marvellous quality of life up here, and I'm extremely lucky and fortunate that I managed to be able to live and work in North Wales. And having built up business experience over an extensive working life and career, I really do want to use what experience that I've built up to contribute and help the North Wales economy move forwards. Cefndir fi mewn datblygu economaidd, gradd mewn economeg a adfywio. Dwi wedi bod yn gweithio hefo busnesau bach canolig i maint ers i fi raddio a gadael coleg, ac mae'n wych wan cael rhaid y sgiliau yna i ddefnydd pob dydd wrth datblygu parc gwyddoniaeth Menai, a dwi'n gallu gweld yn glir sut fydd adnodd y parc fel adnodd yn gallu caniatáu cwmnïau a datblygu a tyfu. Dwi'n chymlaen i weld hynny yn digwydd. Love what I do, definitely. It keeps me busy. Every day is different in my role here. So last week I was in Cardiff visiting one of the business support providers and finance providers that we tap into for clients. And then today we had some client meetings finding out about what they need to progress their business further and how we can step in and support that. It could be giving a presentation at an event to raise awareness about what we do, all the way through really to just doing some desk-based research and finding out about the best possible routes and avenues of business support for our clients. Wel, wrth gwrs, yn swydd ni mewn gwirionedd oedd sefydlu'r parc yn y lle cyntaf, gwneud yn saff bod gennym ni'r arian ar gyfer y prosiect yn gyfalaf ac yn arian y revenue, sicrhau bod ni'n cael caniatáu cynllunio, bod ni'n cael ei safle dda, ac i sicrhau bod gennym ni prif linell o denantiaid oedd yn gallu dod i mewn i'r parc unwaith oedd yr adeilad cyntaf yn barod. Mi oedd hynny'n golygu nifer o sialensau, wrth gwrs, y sialens fwyaf oedd gwneud yn glir wrth bobl beth yn union ydy parc gwyddoniaeth, oherwydd os gynnon ni ddim parciau gwyddoniaeth fel y cyfryw yng Nghymru, bod gynnon ni nifer o ganolfannau arloesedd a canolfannau deori, doedd gynnon ni ddim parciau gwyddoniaeth, felly oedd rhaid ei gliro beth yn union oedd hynny. Yn ogystal hefyd oedd eisiau perswadio nifer o bobl, tenantiaid yn benna wrth gwrs, bod mae parc gwyddoniaeth wedi'r lle i fod, os dyn ni eisiau tyfu ac i wneud hynny mewn ffordd oedd yn creu swyddi o ansawdd uchel. Felly, y sialens mewn gwirionedd ydy gliro'n union beth ni'n geisio wneud, a wedyn perswadio pobl mae dyma'r lle i fod os dyn ni eisiau tyfu busnes. Dwi'n meddwl bod gwyddoniaeth yn bwysig i bob agwedd o'n bywydau, ond ar hyn o bryd yn lot mwy bwysig i ffocysu ar y plant, achos mae'r swyddi sy'n dod i'r ardal rwan yn ffocysu lot mwy ar gwyddoniaeth ac angen cefndir gwyddonol, gwybodaeth o beth di hynny. So mae'n bwysig i plant efo diddordeb yn hwnna er mwyn i nhw cael y cyfle gorau o cael y swyddi gorau yma pan maen nhw'n tyfu fyny. Mae yna tîm arbennig yn Emsbacs a dwi'n rili mwynhau gweithio yn y swydd.